My people, una welcome back to my channel. So this one, I decide to talk am for Pidgin. Una remember say today na Tonto Dike son birthday, wey be King Andre. King Andre Dike. So, but the matter wey necessitate this video be say Rosie, wey be Churchill wife now, come go dey wish King Andre, wey be her stepson actually, happy birthday. So as e dey now for this video, I go share with una all the gbas gbos wey follow this thing wey Rosie just do. If you go like know everything wey happen, kindly give this video a thumbs up. And if you're coming across my channel for the first time, you never subscribe, abeg hit that subscribe button and the notification bell. Let's get into the video. So today wey be King Andre birthday, Tonto Dike announce say she buy am land for Scotland. Say she dey invest for her pikin future. That one come trend. Everybody wey dey follow Tonto know say Tonto no dey carry her pikin dey play. Even this one wey she do so na part of the proof. After all, shebi na him be only pikin wey she get. So the matter now come be say this evening na him Rosie come go post King Andre photo, come dey wish am happy birthday. Normally o, no be anything, because true true, King Andre na her stepson. But wetin make people come dey look am somehow be say she know say that their relationship, that is her relationship with Tonto, wey be King Andre mama, say e get as e be. Based on say so many people believe, and according to story wey we don hear, say na she collect husband from Tonto. Another thing be say the timing wey she take post the birthday wish, people come dey talk say if to say she know say she wan wish am happy birthday, why she no post am since morning? Why e come be say na this night she dey post am? Say na fake love. No be only naysayers dey there o. Some other people still talk say she do well as she post am, say e mean say her heart pure. Make una wait, I go show una the reactions and how she take post am. She talk say, "Happy birthday, son. May God guide you on your path and give you favor wherever you go." With heart emoji and king and gift and everything. Some people come dey remind her say she collect person husband, come still dey wish him pikin happy birthday join am. People talk say wetin she do, say no be true, say she just like wahala. Some people talk say make Tonto no see this thing o, because e know say Tonto na Indaboski. While some other people think say she dey look for attention, say make Tonto no answer am. As she post Tonto Dike pikin finish, since then she never rest o. She just dey post, post. This one she post tea wey she dey sip with caption, "Sipping." She still post herself, say make dem dey talk to am o, say after all, na her dirty 30. She still post herself wey she wear sunglasses wey dey plaster Churchill in front of am. And she add am music o. The music wey she add am na Somebody Son by Tiwa Savage. But the only part wey she add na that place wey Tiwa talk say, "Sorry, I'm not sorry." But as all these things dey happen now, Tonto never talk pim. Some people talk say she wey be Rosie, say she like wahala. Abeg, wetin you think? You think say she suppose post am, abi she just suppose dey her lane? You can drop your thoughts in the comment section. Please don't forget to give this video a thumbs up, hit the subscribe button and the notification bell if you have not subscribed yet. Thank you for watching, and I will see you on the next one.